Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан паромнарга киириигэ бэрэбиэркэ ыытыллар. Быраабыланы кэһии ордук такси суоппардарыттан тахсар. Үөһээ Дьааҥыга Эһэ Хайа сэлиэнньэтиттэн 30 километрдээх сиргэ ойуур баһаарын буллулар. Таатта улууһа Манчаары оонньууларын ыалдьыттарын көрсөргө бэлэмнэнэр аһылык түһэр сир улахан түһүлгэлэригэр тэрээһин үлэтэ тигиниир. Саха сиригэр автономнай энергокомплекстары оҥорор собуот арыллыаҕа. Петербургтааҕы экономическай форумҥа өрөспүүбүлүкэ тэйиччи сытар сиригэр-уотугар дизелинэн, мазутунан уонна таас чоҕунан итиэннэ күн станцияларынан быыстала суох саҥардыллар энергетикэ булкаастаах комплекстарын оҥоруу туһунан сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Инвесторынан группа НЛ хааччахтаммыт эпиэтинэстээх тэрилтэ талылынна. Даҕатан эттэххэ, маннык станциялар уоту туһаныыны кэмчилиэхтээхтэр. Ол курдук кыһыҥҥы кэмҥэ 20-30% кэриҥэ кэмчилэниэ, оттон сайынын күн энергиятын көмөтүнэн 70-80 бырыһыаҥҥа тиийэ. Смысл такой, что весь комплекс будет производиться и собираться на территории, потом разбираться, перевозиться и собираться непосредственно на точке. Срок строительства таким образом уменьшится с нынешних там 1,5 лет до где-то 5-6 месяцев. То есть мы, в принципе, очень быстро. Вот прообраз серийного такого энергокомплекса был построен в Оймяконе в прошлом году. У нас срок сборки этого комплекса на территории запуска примерно там 2,5-3 месяца занял. На данный момент это рекорд. Форум чэрчитинэн Саха сирин уонна Донецкай Народнай Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыктара Айсен Николаев уонна Денис Пушилин Россия Геройа Андрей Григорьев Тута туһунан уус-уран киинэ устуутун дьүүллэстилэр. Регионнар икки ардыларыгар сыһыаны бөҕөргөтүүгэ холбоһуктаах уус-уран проект төһүү буолуоҕа диэн Ил Дархан телеграм-ханаалыгар суруйда. Өрүттэр ыччаты патриотическай иитии туһунан эмиэ кэпсэттилэр. Ол чэрчитинэн ДНР устудьуоннара «Вахта памяти Ржев Дальний Восток» диэн Уһук Илиҥҥи проект сменатыгар кытталлара былааннанна. Оттон Пушилин Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр чуолаан медицина үлэһиттэригэр Донбасс инфраструктуратын чөлүгэр түһэриигэ кылааттарын иһин махтанна. Бэлиэтээн эттэххэ, манна 2023 сылтан Саха сирин быраастара тыһыынчанан операция оҥорбуттар. Боотур этэрээт тэриллибитэ үс сыла буолла. Бу кэм иһигэр тыһыынчанан киһи этэрээккэ кыттыһан, Ийэ дойдуну көмүскэстэ. Онон үс сыллаах бэлиэ түгэҥҥэ хорсун дьоҥҥо махтаннылар. Кытаанахтык илии тутуһан, эрчимнээхтик куустуһан, Боотур этэрээт байыастара эҕэрдэлэһэллэр, нөрүөн нөргүйэллэр. Хоһуун санаалаах дьон төрөөбүт дойдубут туһа диэн уоттаах толооҥҥо сырыттахтара. Бу этэрээт тэриллэригэр маннык улахан хамсааһын буолуо диэн ким да оччолорго сэрэйбэт этэ. Билигин оттон бу 28 хомуур барда. Элбэх уол государственнай наградаланнылар уонна хомойуох иһин биһи дойдубут туһугар олохторун толук уурбут уолаттар бааллар, бааһырбыт уолаттар бааллар, ол гынан баран хамсааһын тохтообот. Бойобуой боотурдар бастакы этэрээттэригэр араас байыаннай иирсээни төлөрүтэр хабыр хапсыһыыларга сылдьыбыттар кыттыбыттара. Кинилэри холобур туттан эдэр уолаттар туруммуттара. Дьэ ол иһин уоттаах кирбиигэ киириэх иннинэ бэлэмнээн, дьарыктаан ыытар санаа үөскээбитэ. Боотур үөрэх кыһата үлэһиттэрин көмөтүнэн, кини профессионал инструктордарын көмөтүнэн уолаттар бэлэмнээһиннэрэ этэҥҥэ бара турар. Ый аайы доброволец баҕа өттүнэн барааччылар биһиэхэ кэлэннэр, эрчиллэннэр ый аайы этэрээти ыыта олоробут. Эрчийиибит туга таһыма үрдүк буолан дуу уолаттарбыт этэҥҥэ сылдьаллар. Байыастар ох курдук оҥостон баралларыгар уонна кытаанах киирсиигэ этэҥҥэ сылдьалларыгар республика дьоно сомоҕо буолан көмөлөһөр ис сүрэҕиттэн кыһаллар. Эчэйиини ылбыт уонна сүтүктээх ыалларга даҕаны, буойуттарга даҕаны бэйэлэригэр тиэннэр госпиталга көрсөллөр уонна араас мероприятиелары ыытар ити артыыстарбытыгар, биллиилээх политиктарбытыгар этэр этиилэрин ылыннарыылаахтык этэннэр биһи уолаттарбыт саханы саха дьэттилэр. Саханы саха дэтэн хотойдуу хоһуун дьон билигин сааларын саадахтарын сүгэн уот толооҥҥо кыргыһаллар. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, өйдөһөн Саха сиринэн киэн тутталлар. Биһиги үтүө туруоруллубут хоругу барытын толордубут. Уолаттар бары Чиэстээхтик улууспалаан кэллилэр, ийэ дойдуларын көмүскээн. Төрөөбүт төрүт дойдуну арҕаччылаабыт Боотур этэрээт байыастара судаарыстыбаннай наҕараадалары ыллылар. Кинилэр уонна бары даҕаны кыайыыга дьулуһабыт, эйэлээх олох түстэнэригэр баҕарабыт. Екатерина Мосова, Александр Хавренко, Дьокуускай. Үөһээ Дьааҥыга Эһэ Хайа сэлиэнньэтиттэн 30 километрдээх сиргэ ойуур баһаарын умуруораллар. Уоту утары 30 киһи охсуһар. Бу суукка саҕаланыытыгар Саха сирин үрдүнэн соҕотох баһаар. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, бу кэмҥэ 109 кутаа бэлиэтэнэрэ. Ити туһунан өрөспүүбүлүкэ суһал штаба иһитиннэрэр. Быйыл уопсайа 147 ойуур баһаара тахса сырытта. Ааспыт сылга бу көрдөрүү икки бүк кэриҥэ үрдүк этэ. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан паромнарга киириигэ бэрэбиэркэ ыытыллар. Манна бэс ыйын саҕаланыаҕыттан суол быраабылатын кэһии, көҥүлэ суох киирии хас да түгэнэ бэлиэтэммит. Чуолаан айаннаан иһэр массыыналарга утары тахсан уонна да араас албастары туһанан пассажирдар да, сатыы да дьон олоҕор кутталы үөскэтии. Транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, быраабыланы кэһии ордук такси суоппардарын өттүттэн тахсар. Санатан эттэххэ, билигин Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхаҕа 13 паром үлэлиир. 2025 сылтан Бүлүү уонна Халыма федеральнай трассаларга улахан уйуктаах тырааныспардары хонтуруоллааһын саҕаланна. Өрөспүүбүлүкэ баһылыга Айсен Николаев Халыма, Бүлүү, Муохтуйа уонна Амма айан суолларын бэдэрээттээх тэрилтэтигэр тустаах ирдэбили үрдэтэргэ соруйбута. Онон сааскы-сайыҥҥы кэмҥэ суол-иис алдьамматын туһугар үс тоннаттан үрдүк уйуктаах грузовой массыыналарга хааччахтааһыны быйылгыттан киллэрдилэр. От ыйын бастакы күнүттэн Халыма трассатыгар уйугу хонтуруоллуур автоматическай пуун үлэтин саҕалыаҕа. Оттон Уус Алдан улууһун Бороҕонугар прокурор ирдэбилинэн киин уулусса өрөмүөннэнэр. Ол курдук Ленин аатынан уулуссаҕа ыытыллар өрөмүөн үлэтэ улуус прокурора ирдэбилгэ эппиэттиир гына оройуон киинин дьаһалтатыгар сүктэрэр туһунан соругунан суут быһаарыытынан ыытыллар. Аспаал тэлгэниитин көрүү түмүгүнэн үлэ болдьоҕуттан хаалыы суоҕа, бэдэрээччит ылсыбыт эбээһинэһин толороругар сөптөөх тиэхиньикэ, үлэһит ахсаана бигэргэммит. Өрөмүөн үлэтэ өссө да прокурор хонтуруолугар хаалар. Туймаада туонатын ыһыаҕар диэри нэдиэлэттэн эрэ ордук кэм хаалла. Киин куорат баһылыга Евгений Григорьев үс хатыҥ сиригэр-уотугар бэлэмнэнии хаамыытын көрдө. Билигин комплекска уу уонна уот ситимин оборудованиетын туруораллар, суолу-ииһи оҥороллор. Дьокуускай үс хатыҥ хайысханан автобус икки маршрута дьону таһыаҕа, айан сыаната уу харчынан 80, каартанан 70 солкуобай буолуо. Туймаада хочотун быйылгы ыһыаҕа Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүгэр Сергей Зверев-Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылыгар, итиэннэ Гаврил Чиряев 100 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Уопсайа сүүстэн тахса култуурунай, спортивнай тэрээһиннэр былааннаннылар. Быйыл Дыгын оонньуута отутуһун ыытыллар. Ол курдук биһиги бу тэрээһиҥҥэ күүскэ бэлэмнэннибит. Сыл устата отборочнай буолла. Онно 16 бөҕөс талылынна. Бөҕөстөрбө бөҕөстөрбүт сылы быһа бэлэмнэннилэр. Үс тиҥээһиннээх отборочнай туруга барытыгар кыттаннар хаамай 16-тан талыллан кыттарга бэлэм бөҕөс бэлэм. Ол курдук быйыл бастакы миэстэни ылбыт бөҕөс УАЗ Патриот массыына талылынна. Ону тэҥэ УАЗ Патриотка спонсордартан 3 миллион эбии көрүллүөх бастакы миэстэҕэ. Улуу Кыайыны уруйдуур итиэннэ судаарыстыбаннай деятель Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах Бүлүү улууһун Үрүҥ Тунах ыһыаҕа бэс ыйын сүүрбэ 21 күнүгэр Бүлүү куоратыгар ыытыллыаҕа. Манна биир сүрүн түһүлгэнэн үтүө үгэскэ кубулуйбут Бүлүү Боотур күрэҕэ буолуоҕа. Ол курдук күүтүүлээх, дьон-сэргэ улахан сэҥээриитин, болҕомтотун ылбыт күүстээхтэр, сымсалар, быһыйдар күрэхтэрэ буоларын курдук, Хэттис Дыгын оонньууларын көрүҥнэринэн барыаҕа. Оттон икки күннээх күрэх түмүгүнэн Бүлүү Боотур аатын сүкпүт кыайыылаах 500 тыһыынчанан наҕараадаланыаҕа. Иккис миэстэлээххэ 300, үһүскэ 200 тыһыынча туттарыллыаҕа. Бу күрэххэ сылтан сыл ахсын үрдүк таһымнаах спортсменнар кэлэллэр. Ол курдук быйыл түөрт төгүл Дыгын оонньууларыгар кыттыбыт Айсен Семенов кэлээри турар, Петр Пурдецкай эмиэ кэлээри сылдьаллар. Бу балар бары ааттары-суоллары улаханнык биллибит дьоннор, республика дьонун-сэргэтин тапталын ылбыт дьоннор. Вот ол иһин бу Бүлүү улууһун дьоно кинилэр манна кэлэннэр бэйэлэрин көрдөрөн бу холобур ыччаттарга холобур буолан кэлэн киирсэллэрэ биһиэхэ улахан кэтэһиилээх буолар. Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларын спортсменнара, судьуйалар, култуурунай тэрээһин кыттыылаахтара, иһитиннэрэр сырдатар эйгэ үлэһиттэрэ Ытык Күөлгэ оскуолаларынан, уһуйааннарынан олоруохтара сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрин кэпсииллэр. Хас биирдии үөрэх тэрилтэтигэр нэһилиэктэр сыһарыллан тас тутууларга күүс-көмө буолаллар. Улуус киинин Дьуораанчык уһуйааныгар Уолба дьоно-сэргэтэ сайыҥҥы тутуулары үмүрүппүт, аны спортсменнар аһыыр сирдэригэр шофер турара хаалбыт. Онтон иһирдьэ номнуо утуйар миэстэлэрэ чопчуламмыт, куукунаҕа үөрэх министерствотын сүнньүнэн саҥа оборудование кэлбит. Биһи детсапытыгар 270 спортсмен кэлэн түһүөхтээх. Олох сменанан адьахайда үлэ буолар с утра с пяти уже састааһына барара буолуо. Уонна киэһэ тоҕуска уоҥҥа дылы үлэлиэхтэрэ. Уонна ону таһынан детсад коллектива барыта аһылыкка эмиэ кыттар. Ол аата официаннар, раздатчиктар, мойщики посуды иҥин барыта биһи бэйэбититтэн буолар. Спортсменнары аһатыыны Сэргэлээх ас-үөл комбината сүрүннүүр. Ыалдьыттар түһэр сирдэригэр үгүстэригэр ас астыыр услуобуйа баар. Онтон куукуната суох тэрилтэлэргэ кэмбинээт биир сиргэ астаан тарҕатыаҕа. 15 үөрэх тэрилтэтигэр 3 422 киһи кэлэрэ былааннанар. Комбинат питания бэйэтэ туох менюлаах буолар. Спортсменнар аһылыктара туһунан кыттааччылар, атын кыттааччылар, судьялар, культурно-массовай өттүгэр кыттааччылар аһылыктара эмиэ атын туга калорийынан даҕаны арахсар онно кыанытынан эмиэ арахсар. Аһылык түһэр сир улахан түһүлгэлэр тэрээһиннэрин биир тутаах өттө. Иҥэмтэлээх ас, сынньанан күүс-сэниэ эбинэн туруу, чаҕылхай кыайыылары саҥа рекордтары олохтуурга төһүү күүс. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сирэ тулаайах оҕолору дьиэ кэргэҥҥэ киллэриигэ бастыҥ көрдөрүүлээх регион. Күн бүгүн дьиэ кэргэн иитиитин өрөспүүбүлүкэтээҕи киинигэр 84 оҕо баар. Олор истэригэр доруобуйатынан хааччахтаахтар бааллар. Тустаах киин сыллата граннаах программаларга көхтөөхтүк кыттар. Дойду үөрэҕириигэ министиэристибэтин өйөбүлүнэн үөрэх национальнай барыл чэрчитинэн төрөппүттэргэ, ол иһигэр оҕо иитэ ылыан баҕалаах ыалларга психологическай көмөнү оҥорор Көмүлүөк диэн бырайыак олоххо киирбитэ. Биһиги бу дьиэбитигэр 2016 сыллаахха көспүппүт. Билиҥҥи дьиэбит киэҥ-куоҥ, тиэргэммитигэр бэс мастардаах, хатыҥнардаах, участоктардаах, өссө биһи теплицалардаахпыт уонна оҕуруоттаахпыт. Оҕолор киирбиттэрин кэннэ биһиэхэ приемно-карантинная группа диэҥҥэ киирэллэр. Онно сэттэ күн тухары быраастар кинилэри доруобуйаларын бэрэбиэркэлииллэр, педагог-психолог диагностика оҥорор. Биэриини түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри.